temple of the altar of God. Mortal Kombat talent will only get you so far. Round 2, fight! It has begun. Kung Lao wins. Flawless victory.